Amen. Halleluiah. Tapa in ah Pasian kammal pulakna ahi zongin ah biakinn vai zong a mat kisam na sak bang gen to hen la. Halleluiah. Halleluiah. Na na tu kik nai kei vo. Hi phot zazen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I khutte khempeuh a vekin a sanglap to zihziah ne, khut thum a neite na thum mah. Nih a neite nih, khat neite khat. A nei lote zong lam ding hi lai ve. I lam kim nai hia? Khat, nih, thum, sai ziahziah, halleluiah, khat va kituan ci ziahziah ni ei. Khat, nih, thum, halleluiah! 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 I biak Pasian minthanna le pahtawina ngah ta hen. Lawm aw, nong kikhop khak tuni manpha mahmah ding hi na kici dih vo. I ummawh sang suakta gige ding hi hang ei na kici dih vo guai. Halleluiah! Halleluiah! Guan tu kik ang sawl. Ai, na tu kik vo. Sia gen pu mah sau ei ding pen ei. Amah mat pian ei. Lungdam hang ei guai, tuni na hih bangah kong din theihna pen nambat khatna Topa hang hi ei. A nihna Faris ang kem i siapipa Sia Kham No hang zong hi. Inah nung nipi ni inah ang pai sawm inah a lamdang takinah emergency nih vei na na tung inah kei zong lunglut luai lai ang pai ding lunglut lua napi ingin tho zo nawn mahmah lo ka hih cianga, Sia aw, tu tung pai thei kei ning ka cih leh kan kam lim diang kithawi mawk ahi ve. Hih pen zetna hi cin, bangbang hileh tu kal pen pai hamtang ding cinah ka lungsim satsuahna khat hong om inah, aw, zetna thupha i san ding takteh zetna hong lut hi cih pen i gengen i zakzak pen i va khansa khak le i va sin khak takteh nakpi takin bangci a lamdang takinah Topa lawnna khat ngah kha kai ve. Tuni ang kikhawm khempeuh pen hun man mateng kuamah ciah lo ding. A lamdang takin Topa lawnna Topa na ngahsak ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kei zong nawh takin hong gen ding hi. Dentak cianginah Sia Pau Thawnte gei-ah nitak nai 6 pan Sia Lian Note gei-ah gen lai ding thum vei. Kei zong nawh takin hong gen ziahziah, no zong nawh tak man amen hong na pia ziahziah uh guai. Inah a masa inah hiah kong paina uh hang pen thu lamdang zong hi peuhmah lo inah Bowling Green Revival AG pawlpi inah ang nomau nong huhsa ban uh ah huhna tawm khat kisam ci ni ei, tawm ci diam a tam zong ci ni ei. Inah biakinn lei sawm inah zongzongin a mun kimu. Tunungin khatvei siapa message khak inah a mun pen eka 10 le eka 1 hinah a inn pen a inn sungah mihing 300 pan 400 kita thei ding ahi ve. Kiman mahmah in teng 2 le 50,000 man ahi ve tua pen. Eka 10 le eka 1. Tua pen lei dinga banah ka paipai kal uh a, a sum kithukim in pawlpi upa meeting in thukim a, a sum na na cing lo ei cianga lawmte na na lei ziau. Ehei cin, bangbang hi ta le piang kei ei cin. Tua kawmkal lakah ka zon leuleu uh leh mediate hehpihna tawh tua i biakinn lim pen tawm khat dih uh le. Hih pen biakinn lim bang tawh kibang dektak phial liang inah a mun pen eka 8 hi. Khat, a khat tua zong hi kik lai vo. A mai a hua zong inn ciah khat mah, a hua kangpi pe a gudawng dan hin lian mahmah. Hih mun pen eka 8 hinah a inn zong hi pah. Tua pen teng 2 le 20,000 man. Kinam, kinak mat mahmah. Hi maw kai ve. Tua hin a ko i pawlpi guak inah ka na bik, ka na hih sawm uh leh kitat nai thei mahmah lo in bangbang hi ta leh i pawlpite gei-ah va paisuk inah amau zong hon khat a pia khe nuam om kha ding ahih man cinah tua teng tawh tuni nong paisuk hi ung ei. Halleluiah. Tua bang pia khe nai cita kihtak ding hi lo hi. Den ta gen leng Topa tampi tak hong leng khasak lai ding uh kai. Kigen nai lo tua pen pia khe, i piakkhiat ding na vai ta. Hi lai sa ta hong kilak zihziah pa dai ve. Tua la bang teng kisem nuam. Sunday school inn ding kilam nuam, Lai Siangtho sang inn khawng kilam nuam hi maw kai cia. Eka 8 a tawm pen ei kila kingah lo. Hi maw kai cianga. Nasia takin Topa ompihna kingah dinga. Tua la nong pai tak uh ciangin den tak ciang i gen man kei a le zong dente sumpi hong kidong kha dinga, sumpi lon hih tawh kisai hong kidong dinga. Za paninah a tungsiah a khepte na na innkuan mun tawh na mi tawh na na koih un. Bang cileh hun khat takte tua biakinn sungah na et theih ding uh, na suan le khakte i muh theih dingin hih biakinn tawh kisai kipiakhia hi a cih pen lai a diktakin ki-at dinga. A ti a matpiuhna pawlpi in kinei dinga, mipil miliante na et theih dingin a deihtakinah biakinn sungah, Zoom sungah kikoih ding hi cih pen a masa nong pulak nuam ing. Tua ahih maninah na piakkhiatna uh a hawmthawh hi keng, za pan a tungsiah hong pia peuhmah in. 40,000, 50,000 dong takah hong pia peuhmah in. Na min uh tawh. Na min uh den a i upate cih dan in ah, min nih a neiten na za sawm pen uh hi. I za sawm pen min ta tawh tua tawh. Na at a, na phone number phial uh zong na at in ah, ko biakinn ah tua teng mah tawh na na pulak ding hi ung ci-in ah tua teng zong pulak pha nuam ing. In ah nakpi takin lungdam hi, zani zingsang tungin hong tungsuk in ah ihmu man lo in ah siate tawh, siate nupa tawh, Sia Mangpi tawh, ai hupang paipih in ah, nakpi takin ah ko na na zai ziahziah. Banah ka lungdam phat diakna in ah, Sia pa na bangbang hi ta leh na mawtaw zat ding uh om lo hi te ci-in ah, tun hi ah ko i tutphah 33 kip mawtaw sungah kiten sitset in, i pulpit a lui a man tawh a kikoih pen tun ma lamah Bowling Green lamah pai dingah mawtaw tung om ta hi ve tun. Hi lai. Tua banah Sia pa na na mawtaw zat ding uh om lo ding ahih manin ci-in ah, ama mawtaw ngiat, Sian Lun mate, Sian Lun hong piasak ngiat ci-in ah, sun thapai zan thapai ko ama mawtaw tawh a na taisuk kai ve, a taisuk taito kai ve ua. Tua zah dongin i Sia pan zong i ci-in ah, mission nasepna sungah amah nakpi takin a hong vei hi. Tunung in ah EC meeting ka neihna sungah Sia pan bangbang hi ta leh Sia Khai aw, ko innkuan aitang dingin kei zong 500 tong pau a ning ci giap mawk hi. I Sia pan hong pankhia hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua tawh kisai den tak ciangin ah, hong pai ding a, a yang Topa kammal pulak khawm dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Marku Lai Siangtho hehpihna tawh media te nong suaksak dih vo leh i vekpi in simkhawm ziahziah dih ni. A kituakin khatvei lai, khatvei in thu, khat, nih, thum. Biakinn pi sung gei-ah Jesu tua mihonpite in sumpi a khiat laitakun a en hi. Amaute in tampipi hong khia uh hi. A zawng meigong numei khat zong hong pai a, sumnen tang nih hong pia hi. Tua ciangin a nungzuite sam a, a dangte khempeuh sangin hih mizawng meigong nu in tampi khia zaw hi. Bang hang hiam cih leh a dangte in a nih a lamval sung panun a khia uh ahi hi. Ahi hangin amah zawng mahmah napi-in ama kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia khin ahi hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua sungah thubul phuh dingah kong teel, Jesu na gei-ah om hi. Pasian i gei-ah om a, God stand with you. Ahih kei leh God extend with you. Topa i gei-ah om hi. Pasian gei-ah, ei gei-ah Topa om in, Pasian gei-ah zong Topa ei om hi hang. Tuni na kici dih o guai, na gei-ah Jesu hong tu hi na kici dih o guai. Na gei-ah Topa Jesu hong tu hi ci na kici dih o. Na khiat nop zahzah, na piak nop zahzah pen Jesu na gei-ah om hi na kici dih o. Aman hong mu gige na hi maw kai ve. I Topa Jesu pen Pasian tawh kisai, amah tawh kisai biakpiakna ahih naknak nak leh a gei-ah a tu pahpah lianlian Pasian hi. Tu kum i pawlpi thubul phuh pen the presence of God, Topa ei tawh Pasian omkhoppihna kum kici hi. Denin mu hing. Tua tawh kibang man Jesu tunin i gei-ah om hi cih tuni kikumkhawm ding hi hang. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin Jesu na gei-ah om nak leh, i Pasian na gei-ah om nak leh, i Pasian gei-ah tunin ei i om nak leh, i gen peuhpeuh, i gen nop peuhpeuh, i gen lai ding khempeuh nangawn Topa in a na khempeuh thei gai a, i lungsim a tel Pasian. Bang hangin tua meigong nu in Lai Siangtho sungah hih meigong nu Taiwan in ki-at kha hiam? A hang gen ding hi hang. Biakinn sung pan i vekin lut ciat hi hang. Lungsim le na khempeuh tawh lut khawm gai hi hang. A yang Jesu na muh loh hang na gei-ah hong tu gige hi. Mimal kim khat gei ciatah i Topa Jesu tu hi. Hih in bang lungsim nei-a biakinn hong pai hiam cih Topa Jesu in en hi. A et tak ciangin tua numeinu i khiat pen dena verse sungah bel a tua min a cin, a yang Lai Siangtho dangte ah dangka san pai nih ci se hi ve. En pai nih ci kei nin pek nih ci ni ahi. Pek nih a khiat a muh takteh tua a pek nih khiatna hangin man nei hi zaw lo a. Amen. Jesu muhna khia kha ahih manin man a nei hi zaw hi. Tua Topa khut beng a muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man dangka pai nih a khiat manin ama min Lai Siangtho ah record nai a kikoih hi zenzen lo a. Jesu Khazih muhna kingeingei ah, a lungsim ah Jesu om hi cin, Jesu Khazih gei ah, Jesu gei ah na khat peuhpeuh hong sep takteh, tua Jesu muhna in tayawan ahih manin, tu ciang dongin tua numeinu Lai Siangtho sung a kiat theih nadingin, a khang tangthu a kilaih theih nadingin, a kilaih theih nadingin Jesu a gei ah om man na hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man khangno u le naute, nu le pate, Jesu na gei ah na sepkhiat peuhpeuh na Jesu a dingin a khia takpi na hih nak leh na khang tangthu hong kilaih ding hi. Halleluiah. Na tate tunin tu laitak a Sunday school na pattahte pen ဝန်ကြီးချုပ်te, parliament-te, Sydney panin, law panin, upadi panin, PhD doctor tampi tak a ngah dingte tu Topa nong pia kha ding hi maw kai ve. Dangka pai nih a khenu pen Lai Siangtho bang hangin a khang tangthu dongin ah, tu ciang dongin bang hangin en sin khai hiam i ci i tel nadingin Jesu muh in na a sep man na na hi. Tuni in na muh ding, tuni in Topan nang sem ding hi ta hi. Halleluiah. Lai Siangtho, Mate Lai Siangtho a lian 14 sungah na en leu cin, 5000 vakna kimu hi. Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan pen lungdamna kici in, lungdamna bu kici in. Mate Lai Siangtho in ah khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh nungzuite vak hi ci hi. Marku in gen leuleu in khomun pum nga le ngasa tawn nih mah ci hi. Luka in gen leuleu in khomun pum nga le ngasa tawn nih mah ci hi. Johan in hong gen leuleu in khomun pum nga le ngasa neu tawn nih ci hi. Li hi napi in thum in a muh dan kibangin khat in a muhna kibang lo a, bang hang kibang lo? Johan in ngasa neu bang hang ci thei? Jesu tawh a kinai man na hi. Jesu tawh na kinai nak leh a lamdang takin Topa a ompihna a tel zawn a mu dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ompihna a tel zawn in mu kei a, lawmte muhna ciang na muh leh Topa Jesu tawh na kitonkhawm napi cin na kinaina, na kilamnatna ahi ciang khat om cihna hi. Johan in bang hangin ngasa neu nih ci thei? Aman mite sangin Jesu tawh kinei ahih manin, mite sangin a lian a phacia a neu a lian telto tua Johan hi mawk hi. Halleluiah. Na telna ciangciangin Topan tunin nang tawh nang sem ding hi. Halleluiah. Na tel theihna ciangciang Topan nang sem ding hi. Denam dangka pai nih a khia tua numeinu pen Marku in genin, Luka in gen a, Mate le Marku, Mate le Johan in gen kha lo ei ve Lai Siangtho sung dena pen. Bang hang, tua dangka pai nih a khiat tungtangin Mate le Johan na kihel kha lo hi kha dingin om kai ve. Tunin Jesu sungah na kihel nak leh Topan a lamdang takin nang sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka pawlpi sungah ni khat sawma khat upaten sumpi hong sima le 1000 hong kikhia hi ve. Sia hi bang a ci maw ka hi a ci. A khekhial hi kha ding hi, a bill piak ding khat. A khekhial hi ding hi hong kicin. Hong samin a ken zong a min mu kai cia ka va dot le ka pawlpi sungah. Hih bang 1000 bang hang khekhial na hiam, a khe takpi na hiam? Cia ka va dot le. Sia aw, nung nipi ni hun na zanga. Bill cing thei mahmah lo, 1000 om ta le la kicing ngei mahmah lo. Bill kha sima bill ding buai den ka hih manin. Bill a buai veve le tu kha sunga bill teng khempeuh Topa hong pia dih ding cia pia hing ci mawk ahi ve. Ho! Hei! Hei! Hong pia hi. A mai kha takte kei zong dong ngam mel nawn lo. Hih 1000 nangawn cing lo hi leh a dang om lo hi maw, kei hong koi cin a maw cia ka dah leh ka va dot hiauhiau leh ka pawl tuang khepan bang gen hiam cih leh, nidang sang ka bill piak kinak thei zawng ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin na bill ding a lungkham kua teng om nei vuam? Na bill dingte Topa mah khephot dih in. Pasian a lamdang takin na tate tungah pilna hong pia ding a, na pasal a kikhel thei lote tungah Topan pilna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. 1982 kum in ah Phaiza pan, kei Phaiza piang ka hih man Phaiza pan Singlei a pem in ah, Singlei ka tun uh tak ciangin ah, 80 kum a kipan, kei zong AG a ci mai ni, tua pawlpi sungah a na lut kha ci ni. Tua lah ka u sungte, a lawmpa pen pawlpi upa hi in ah, tui na na dawndawn mawk ahi ve. A lawmnu pen piangthak lo, sa sei dei ziahziah, cihna ding thei lo, thu a nget hang lah awlmawh lo a lawmpan. Sia Kham Bawite gospel 82 kum a Sia Kham Bawite gospel hong pai. Sia Pau Sian tawh kua i a thum khawng khat hi ua sia tam khat a i siate Sia Pau Sian tawh Sia Kham Bawi tawh kua i a khat hi ua. Tua hi inah tua ka sanggampa i sungnu inah tua lai 82 kum inah dollar 100 mah i Kawlgam sum manpha hi ei guai 1000. Inn nih bang kilei zo hi tua hun lai in maw. Tua Kawlgam sum 82 kum a 1000 tawh 1000 Sia Kham Bawi na pia inah upna khai cina na tu inah ka pasal kikhel thei lo ahih maninah bangbang hitaleh ama kikhel nadingin 1000 kong tuh hi cin. 1000 pia ci. Inn a tun tak ciang a pasal khualzin lo kuan inn hong tun takte a singkuang sung en leh tua 1000 om nawn lo. I sum e a cih leh lawmnu'n dawng lo. Nang gu maw a cih leh dawng lo. Lawmpan a tawl a mekin sat. Bang hangin nang hih sum 1000 a olsa na hiam? Inn nih inn thum kilei zo hi. Bang hangin hih na hih ban gamta na hiam? Lawmpan zungkham hong ngam, lawmnu nuai. Kap ziahziah cih nading om lo. Ken nang a dingin na kikhel theih nadingin upna khai cina na tu ing siapa Sia Kham Bawi tungah ci. Nang tua siate na tuh sangin hih sum hoih takin zek lecin khamangthangte a dingin na sem lecin hoih zaw lo hiam? Cin a lawmpan hilh. Tua zawh kum nih khit takte a nasepna panin a ngaihsutsut le Topa kha in man a lawmpa sing a phukna pan hong piangthak in hong cein bawng tawh hong lawm lungdam hong ko. Bawng tawh lungdam hong ko khit takte mipi mai-ah lawmpa hong dingto zihziah in hong khukdinin ka zi tungah ka mawhna khempeuh ka zi in mawh maina damna hong piak nadingin mipi mai-ah kei hong khukdinin ka lawmnu in khut thupha hong pia in ka lawmnu a tawl ka mekna ka suihnate ka pang ka betnate kei hangin tua 1000 sangin ka zi in bang gen hiam? Hih sum 1000 sangin u aw nang ken hong it zaw ing ci. Ken tua pen hun khat lai sang zo keng. A iang Topa kha in hong man ahih manin tu-in tua 1000 sangin kei manpha zaw ka hih manin tu-in Topa lamah kei tun kihei a ka zi tung panin ka zi tung panin hih zah dongin haksatna ka zi ka bawlsiatna teng khempeuh pen khukdinin ka lawmnu tung pan lungdam kohna mawhmaisakna ngen ding cin bawng khat hong go in mipi hong samta mawk hi. Sanggam u le naute, na nuntakna sua bang hiam na kitangsak? Lamdang na sak penpente tungah itna lakhia dingin Topan a lamdang takin na nupa sungah Topan nang sem ding hi. Na bil cing kei cikin tua cing lopi mah Topa din pia kha sin aw. Siapa na inntek siapa Sia Kham Nawn meeting ka tunna uh ah biakinn tawh kisai ka gen leh Far East biakinn pen hih dan a pian theih nadingin khatvei hong kipelh nihvei hong kipelh takte lungsimna ka hih manin deih lua ka hih manin sum la om loin Kawlgam a general biakinn 10000 tawh ka va huh uh leh tua ka tuh khaici hong pau in biakinn ngah hi hong ci mawk hi. Halleluiah. Na tuhkhiatna tuh in hong ci keng, Topa nasepna tua pen biakpiakna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kumpite Masa lian 17 a neu 8 pan simsuk leng meigongnu khat kimu hi. Tua meigongnu pen a lawmpa zong kamsang khat hi. Mihau mahmah khat hi. Mi tampi tak a it mahmah khat hi. A upmawh lo kalin a pasal muanga biakinn a ut hunte pai, a ut hun le pai lo. A ut le mai a tu, a ut le a nung a tu. Pasian tawh kinaih cih limlim pen pongman dan khata a tuat mi nuai khat na na hi. Ahi hang hun khatte Topan tua nu a nuntakna hong lakkhia hi. A tua pa nuntakna Topan hong lakkhiatsak takte cih nading thei lo naupang tanu, tapa tano nih nei hi. A leiba khempeuh kisik ziahziah in a kip a cih nading thei lo in biakinn a pai nop hang a pai thei ding om tuan lo, a makaih ding om nawn lo. Lungkham lua in sinkham lua in a om, om in a iang a mai-ah a kileh leh Elijah Pasian mi khat om hi. A tate in, "Nu aw, tua Pasian mipa savun puan silh a om pa, a samsaupa, khamulsaupa, a kihuai nepnap pa, sam inla thu kingensak ve," a tate in ci. A nun kul masa kei. Amah le amah hong kimuang hi. Pawlpi mite, sanggam u le naute, Topa nasem, Pasian nasemte na inn mai-ah, na kong mai-ah hong pai leh na hih theih zah in hung inla, sam inla thu kingensak in, thupha pia in. Nek ding khat om peuhpeuh pia inla bak in. A tate in, "Nu aw, va pai in, sam in Pasian mipa." A et takte, "Hih pan bang hih zo ding hiam?" ci-in a lungkhamna tua Pasian mipa hih theihna sangin ama lungkhamna lianzaw in a nu in tuat hi. Sanggam u le naute, kei lungkhamna tuate khempeuh kuamah hong hih zo kenteh na cih laitakin Topa dingin haksa peuhmah lo tun gen ding hi hang. Halleluiah. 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 Lungkham tawpkhakin hong lungkham in, a mai-ah Pasian mite kilehta leh awlmawh nawn lo hi. A Pasian mipa i delh ding deih napi in, a iang aman a Pasian mite, Pasian mite aman thu hong sim lo thei hi. Haksatna i tuah luat takteh mi nangawn thu hong kisim nawn lo in, ei nangawn bangmah in kingaihsun thei nawn lo hi. Bowling Green ah Pasian lam a hat mahmah Spanish te khat, numei khat, inn thak lei nuamsa mahmah in hong om in ah, a om laitakin a lawmpan Facebook na na thaithai ahih manin, Salvador a kici hih gam keneute khat tawh Facebook panin amau na kingai mawk ahi ve. Ei zite khawng nong ngai pen dihsak leh pawlkhatkhatte ngaih thum ban na nei thei na hi mawk ahi ve. Vaisah mahmah thei. I pasalte khawng lo kuankuan tai ci leh amau zong kimai ngahpih na nei a, zingsang mah na tho laklak thei peuh na hi mawk uh ahi ve. Hi nai ci khawng. A vaisah mahmah pen kipua thei hi guai. I pasalte khawng a khamul zong kiat zo ton a kam khawng uih tabuangin bangmah kuaman ngai kiak na ciang a na ngai peuh nam thei hi guai. Tuni in Pasian en i et kei leh i zite khawng zong muanhuai tuan lo. I pasalte khawng na na muanhuai gai tuan peuhmah lo. Tua nu pen Pasian bia zong bia sam napi in biakinn kikhop ni khawng thu a sim mel lo. Kikhawm sunsun le a nung lamah tu in kikhawm man le ciah masa i cia pawlpi mite ahi lam nangawn kitel lo. Pawlpi mi ahi lam nangawn pawlpi mi dangten thei lo. Hi zen ahi ve. Bang hang? Tungpong napi in a tun sangin a tun lohna tamzaw ahih manin, hun khat a lawmpan Salvador a kicihna ah nungak khat tawh kingai in a lawmpa tua la va tai in, inn lei khin lian in a tate gel tawh tua inn nusia in a lawmpa tai ziau. Nidang a maitai a nui lehleh pen, hei, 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 a kici ziahziah pen, tua ni a kipan a nuihna teng bei. Koi lai a nuih ziak ziahziah na a pasal. A pasal koi lai a pasal in zi dang nei in taisan ziau. Ut bangbanga om theihna leitang, ut bangbanga gamtat theihna leitang hi. A muanhuai pen Jesu ahih manin, na lawmpa ding thu ngen den in, na pasal na zi a ding thu ngen den in, na tate a ding thu ngen den in. Tua haksatna panin a kipelh thei lo ding hi. Tuni in Jesu bek en tun nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin tua nupi nu pen a lawmpa hong sih, meigong nu pen a lawmpa hong sih takte a cih nading thei loin a kileh kawikawi, a mai-ah a pai kawikawi. Pasian mipa a tawptawp tak hong samin, Sia aw, a cih takte, tua pa pen midang na hi loin, Stephen Khai na hi zenzen loin, Elijah na na hi mawk hi. Halleluiah! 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 Tua pa hong sapkhak takte lungdam lo, lungdam nading bangmah om lo. Bang ngen, no la sum don bekbek hong pai ahi ve. Koi dan? Nek ding pawlkhat na nei a hi pah phot. Thu ngen nai lo, nek ding pawlkhat kal masa. Mawk, mawk, i pa, i Pasian mipa gilkial a hong bang na hi zen ve mite. Cih huai peuhmah lua le lai ve. Hong pai. Nek ding pawl na nei hiam? Moh khawng na nei hiam? Moh bel tum khat ding, lom khat ding khawng nei ven, sathau zong a bum sungah tawmcik bek nei vengin. Tua nangawn ka tate ding ka koih hi ve aw, sia aw, kamsangpa aw. Gilkial lo mahmah ahih man tuang pek kha photphot ding ciang ngetna hong pai hi. Numeinu a neih khempeuh Topa a piak sangin Jesu a piakna munah a na om man hi zaw hi. Na khanggui a kilamlet ding na deih leh Topa na piakna mun a man ding kisam hi. Hei! Hei! Halleluiah! Khut beng ta, Topa muak ziazia ding. Halleluiah! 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 Topa Pasian maitang hong zong hong kipan hi. Hong zong zong, hong zong zong veng e, bangteng zong phei. Moh keu teng zong in ah, neucik mu in sathau tong em in hong pian. Nek ding om nawn lo hi. Pasian mipa khut tung hong tun takteh a nasep nading Topan a masuan a hong ding hi ta hi. Na masuan uh ah Topa min a dingin a kalsuan ding. Na masuan uh ah, na masuan uh kikhak lo mahmah ei na cih na om leh na siate sam un la, bang hiam khat na na pia dih un. Na pawlpi nungakte uh, na pawlpi mite uh, ahih kei leh na pawlpi siate uh haksatna pen a mu hi kei ni na. Amen. I pawlpi uh upate i siatna peuh a mu hi kei ni. I muh takteh va pai in. Na bill a cing lopi mah va pia ek lecin, tua sangin a nungah hong luang zaw pen nang a dingin manpha zaw kha ding hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. I biak Topa in minthanna pahtawi ding a ta hen. Zi khawng na kisap uh leh en en gual et et lo ding. Pai ding a gen ziau ding nong ngai hiam? Hi pah lel. Ngai a cih leh i kiteng diam? Kiteng ni, okay a cih leh man ta. Thu zong tam, nget zong kul nawn lo. Pasian na ka sep sung haksa ka sak mahmah nungak in a hawh hi zen ahi ve. Sia Sian bang hehpih mahmah zen ka hi. Tangval lai hi mawk ahih ciang. Va hawh in va gen kha leng ngai kei leh ei la auh ding hi mawk ahih ciang a. Mi lak a ding ding hi mawk, mi lak a ding ding hi mawk ahih teh pen bang cih ding cin. Va hawh ta leng kamsiam khong mah pen nungak ten hong um lo mawk ahi ve. Bang ci leh ei Pasian min tawh gen paupau ahih ciang a, na zuau hi inteh, ai kei hong um zo keng cin. Hong na ngai gige te zong lungsim hong pia ngam lo mawk ahi ve. Pai phei nin nong ngai hiam, Jesu min tawh ken hong it ing. Zuthawl zong zing nitak teng pia pah nung. Amen. Nak ol lua a dan khat tu nong hilh ning ei. Facebook khong kikah leh lawp, lai khong kikhakha kul khel, kamsiam khong kipaipai kul se lo. Khuaizu khong kiphihphih kul se lo. Pai in, hong ngai veng aw. Ka mang a zong mu ing. Nong ngaih takpi a leh kiteng ni. Na cih takpi mong ci din hong hi ciat dei ve. Kuan mi khem ngei hiam, na up kei leh nitak teng paisang ing, tanute hi ziau. Okay a cih nak leh a man hi ziau zi. Zi tawh buai kul nawn lo. Papi pawlkhat pen tua na na buai luai ciang a, vaisah lua mahmah thei mawk ahi ve. Tua hi ciang a, koi la zong ding, biakinn sung a zong ding. Casino sung khua zong lo ding. Halleluiah. Nungak hi a mai-a te khitui naptui tawh Topa min tawh, Pasian min phat a, a kapkap a diangdiangte pen deihtakin ah na na hopih leu cin, na khan tawntung un na haksat hun un hong huh zo mahmah ding mawk ahi ve tuate. Praise the Lord. Hei, nungakte mat hong pia ing ei, na khut na beng siasia dih vo. Halleluiah. Tua hi ciang a, ei theih loh den kei pen i muan ding pa muang taktak lo in ah, ei kimuang kha pahpah i men na tampi tak kisusia kha thei hi. Tua nu pen Jesu ahi Pasian nasempa Elijah a mai-ah hong tung phei a, hong tun takteh a nuntakna khangtang thu hong kilumlet in, hong kilumlet in tuni ciang dongin Lai Siangtho sung sim kha ban mawk hi hang ei. Tunin na khangtang thu a kilaih theih nadingin na suah le na khakten, doctor, PhD, leitung lam hi ta leh, kumpi lam hi ta leh, mipil milian a suah theih nadingin, a khel theih dingin tunin Topa'n nang tuhkha in. Upna tawh kalsuan kha dih in. Paikhia dih in. Mi gen bek um ken, hong kalsuan kha dih in. Topa'n a lamdangte na hong sem ding hi. Praise the Lord. A tawp nadingin ah khat hong gen lai ni. 1830 kum in ah Ottawa kici Canada khuapi ah John Marker a kici numeinu kum 7, numei kum 7 gual khat om hi. Kum 7 ahih manin ah amau pawlpi pen missionary church kici ahi ve. Missionary church kici in ah, a pawlpi siapa in ah mission bangzah khah, 300 khah hi. 1830 kum in mission pawlpi khat in 300 khah zo hi mawk ahi ve. Leitung bup ah zong a khut tum ngam ding hi. Mission tam a khah pen vantung tung leng zong ka lukhu pen a thuap in om ding hi ci-in a pastor pa in ngaihsun hi. Mission pawlpi ahih manin tu laitak a i Far East Mission pawlpi mah tawh kibang hi. Mission it ngiat, minam mi vei ngiat, a haksate huh nuam ngiat, i pawlpi zah dan mah mi a huh nuam ngiat pawlpi hi. Tua John Marker a kicin hun ah Pasian it ahih man kum 7 bek a pha pen zingsang Sunday school a pai dete a nute in ah Sunday school a na khiat ding bawi ci-in ah pia 10 pia. Pia 10 pia. Sang a kah tak ciangin ah a piak ding, mohphu dingin ah pia 10 ta pia. Pia 10 la-in ah aman tua a nu piak ding mohphu, a nu piaksa mohphu le Sunday school a kah cianga mohphu teng a sum piakkhiat ding pen tua lakhia lo in ah aman na na khol. Khol, khol, khol in ah a sauvei khit takteh John Marker pen natna gina lo khat hong ngai in ah zato hong tung hi. Zato hong tun takteh zato a te in ah hih nu pen a natna gilo lo mahmah ahih manin sauveipi dam lo ding hi. Sauvei dam lo ding ahih manin ah ci-in ah a samte pulh mang gai siksek in ah kivang siangsuang in ah a samte pulh gai. Gawng mangin mihing mel sun nawn loin, pau thei nawn loin, a nak ah oxygen tawh a nak, A si ding a om laitakin a nute denin a khitui luangluang, it lua mahmah in tanu khat bek a nei ahih manin it lua mahmah, cih nading thei lo. A nun ka tanu a sih leh zong si henla, si henla, si henla, khat vei gen lai dih. Kei pat hi, kei dena upate pat hi. A lupna khan a va pai in va en limlim dih ning ci hi. Mangkangte bel amau lupna khan a tuam a koih uh ven maw? Naupangte ta leh lupna khan a koih. Ei mi bel one bag sungah kua bang lum khawm. I nu i leh i pa uh a nawl khat ah i nu lumin, i pa i lamah lumin a kikal ah ei teng kigual phei deudau. Tua zah gen ni. A iang Mangkangte bel ahih leh nih ahih nak leh khan khat ta koih setset uh ahi ve. Koih setset uh. Tua pen a nu zong lut ngei khol lo ahih manin ah va lut phei in ah, a tanu delhphah teng hong lem kha a et leh John Mark i lupna nuai-ah ippi khat sum tangpi a sawm bekbek na mu. A muh takte ka laisai peuhmah hi nu, ka tanu hi nu, guta hi mawk lo hiam cin, 911 bel om nai kei in palik sam. Tua hun lai-a palik sam in ka tanu lupna nuai-ah, ka tanu a si ding a zato om, tua nu i lupna nuai-ah sum hi zahta, sum gu ahih manin. Ci-in ah palikte sam in palikte tai hi. Palikte a va tai takte palikte na mu. A sum uh la kha in a nu nak heh lua ahih manin ah hong lut in ah zato inn sungah a nak ah oxygen kinaksak in a khut le a khe a vot dikdik a pau thei lo nu. A tanu pen a luzang panin hong man in, a ngawng pan hong man in hong lok ziahziah hi. Nang bang numei tanu kong neih khak pen ka pian khak hampha, hamsia kisa lua ing. Hih bang tanu guta ka neih khak manin na nu na pate pen mi lakah mindaisak, mai hong mialsak. Hih bang numei tanu kong neih khak pen na pian mai ngai zaw in cin a nu hong kap in a nu a tanu a pang a si ding pen a pang beng ziahziah, heh lua, lok ziahziah. Hih bang mi gen a lo tanu ka neih khak pen ci. A tanu nu pen a si ding hi ta. Heh lua, heh lua. Pai unla, man unla, a sih ciangciang zato, ei, thung sungah sisak un. Hih nu pen a sih ciangciang thung sungah sisak unla, man un cin. A khut a sik, a si ding a om pen a khut a sik khau bulin palikte in thungah paipih ding ni hong tung ta. Cih nading om lo. A lo, a nu le a pa, a pa bel tua zapi lo. A nu pen heh lua mahmah in kap ziahziah in tum gop beng gop a tanu pen. A nu a pa hih zah dongin a ko a min dei dai a hong hisak ka tanu aw, bang hangin hih zah dongin ka tanu a, ka tanu na hihna panin tuni a kipan kong paikhia hi cih zah dongin palikte mai a gen ziahziah mawk ahi. Tua khit takteh tua hun hong paikhia in ah palikte zong tua tanu nu sik kol tawh hong hen dih ta. A si dinga a paipih dih ta. A pastor pa hong tung, mission sem pastor pa hong tung, palikte ni hong tung, a pianna pa hong tung. Guta ahih manin ah, taya suai ahih manin ah, taya suai khan ahih manin thung sungah lut ding hi ta. John Mark sam in ah, pastor pa in ah, gen nop na nei lai hiam? Ci-in a tanu sam hi. Pau thei nawn lo ahih manin laikung khat le laidal khat kipia in ah, a aw suak nawn lo, a micin khua mu nawn lo ahih man lai khat hong at hi. Ka lukham nuai-a om ka sumtangte pen ka guk hi lo hi. Ka nu'n Sunday school ka pai cianga hong piak sum, sang ka kah dih cianga nisima sang inn ah ka puak dinga hong piak, a mohphu dinga hong piak, moh leina dinga hong piak. Mohphu bel Kawlpau in, ei pau in moh leina dinga hong piak. Kawlpau a zang nuam bel lo vial kai ve. Hi, ka guk hi lo hi. Tua ahih manin ka sih khit teh mission nipi ni-in tua ip sunga om sum khempeuh biakinn ah na paipih unla, biakinn ah sum piahna na khia un. Lai hong at lian. Hong simkhia, simkhia leh A nu nong mu. Ka lai. Ken ka guksa zen a maw taw. A nu hong khuk din sukin hong kap in a. Dena a lu a bei, a pe, a pang a beng ziahziah pen. Ka ta aw, ka tanu aw, nang sih tangin na nu si zaw leng hoih ding hi ven. Bangmah thei lo pi a a pheng awdot na nu mihai. Hih bang nu nong neih kha, bang hangin leitungah kei a dam hi zen kei hiam? Nang tangin kei a si zaw hi ning cin a tanu tungah khut mawhmaina ngen ta mawk hi. Tua tanu pau thei nawn loin a den takte hong si hi. Tuni-in i theih loh tampi tak om hi. Topa ding na piak nop nak leh Jesu na gei-ah tuni-in tu gige hi. Halleluiah. Hong si hi. Funeral service takte pastor pa hong dingto hi. Vantung gamah kei a za lian pen ding le misian tam a khah penpen, za thum a khah pen kei hing ka kicih laitakin, vansia vantung ka tun takte John Mark-a maitang ka mu ngam kei ding hi cin thu hong gen takte mipite hong kap ziahziah ta uh hi. Kum 7 a pha in misian hi zah ta vei a, mi huh nuam ahih leh tun nang le kei tunin bang hiam tunin na ngaihsut? Na bil ciang bek tawh buai ding Topan nang hong deih hi zenzen lo hi. Na nuntakna a kilamkha ding Topan tunin nang deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong kap ziahziah in ah vantung ka tun takteh hih i tanu John Mark-a maitang ken mu ngam kei ning, pastor pan hong ci ta hi. Hih zah dongin misian, hih zah dongin Pasian mi a it, Pasian mi ahi nai lote a it a, a hung nuam. A sih dongin kum 7 mi khat, kum 40, kum 50 a pha hi le thu khat. Kum 7 a pha mi khat in hih zah dongin Topa na sem nuam mawk hi. Sanggam u le naute aw, tuni-in Topa mai-ah nang tunin bang hiam na sem nuam? Jesu na gei-ah na piakkhiat na muh nak leh na khang tangthu tunin Topan hong kilamdangsak ding hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na up kei leh sin in, a lamdang takin Topa nasepna na mu ding hi. Pasian hoihna mu i cih pen a sinte tungah Topan hong kilangsak bek hi. Tua numei, tua meigongnu pen sum piakhia laitakin Jesu in mu kei leh tu dong ciang Lai Siangtho suah na sim kha ngei kei ding hi. Jesu pen biakinn sungah Topa phatna munah tunin a tu hi a, na khiat zahzah Topa na mu hi ta hi. Na tate tungah, na suan le khak tungah, na pasal tungah, na zi tungah, i tate tungah Topan thupha hong pia nuam lua hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na piakkhiatna zahzah Topa adingin a pia hi cina kei hi peuhmah lo hi. Pasian a pia ding hi lelteh. Pasian pia ahih manin khaici pen i tuh ding takteh a hoih pen kilakkhia hi. Buh bang pen khaici inah tua khangthakten USA tung khinten bel tel kei nu cinah kisep inah kisep in a si teng kipai in a tang sitset pan buan nangawn a bang lo, nin nangawn a bang lo, a cim sitset pen khaici dingin a ip sungah kikoih ahi ve. Tua khaici a kikoih, ip sungah kikoih sitset pen gawi leng pen antang lim ci lo ding zong kiduh lua. A ianga khaici ding hi maw ciah kikoih ngam lo, ki-it mahmah. Tui sungah kidia inah zan thum zan li khit takteh kilakkhia in tua a khaici hong malin na it mahmah pen tui sungah kidiah ta. En leng pammaih mahmah hi ve. Hong kilakkhia, hong pokhia inah kituh in kivawh inah a gah lak hun takteh na it mahmah a limci penpen na tuhkhak pen nangmah man ne kik hi teh. Amen. Na tuhkhak pen ken ne lo dingah nangmah man ne kik ding hi teh. Pasian in nangmah mah ngasak kik ding hi. Halleluiah. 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 I vekpi-in dingto dih nei duai, Topa min phatna nei ding. Kham le ngunte nei lei zo lo a cih Topa min phatna, lamakaite hong kahtawn la Topa min phatna nei khawm dih ni. Ka lungsim sungah hong suak khat om hi, Topa min phat khawm dih ni. Na tuh khaici in tunin nangmah at kik ding hi lel hi. A hoih penpen tunin tuh kha ding hi hang. Jesu a dingin a kituh khempeuh pen Jesu mah in ama ding mah in pia kik lel hi. Topa a dingin na khempeuh i sep nak leh Topa na khempeuh hong hihsak ding hi. Tuni-in hih zah dongin ah Topa thupha hong piak theih nadingin Topa vision honpi khat hong musak a, i pawlpi hih Far East pen na en gige le uh cin. Tu zawh kum 5 man pawlpi member 3000 bang Topa hong puak lai ding ken um hi. Halleluiah. Halleluiah. A deihte Jesu min tawh awng ziahziah ding guai. Halleluiah. Kipsak ziahziah vo. Kipsak ziahziah ding hi hang. Tu zawh kum 5 ma-in pawlpi member 3000 Topa in hong piak ding, hong pia lel ding hi. Pia ding hi teh. Na deih zahzah in Topa mai-ah thu ngen khawm ding hi.